macho, que está subiendo el agua. ¡Adiós, coche! ¡Lavito! ¡Hostia, Lavito! ¡Madre mía! ¡Vamos! ¡Coche! ¡Uy! ¡Ole! ¡Vámonos! Ya tenemos ahí la presa hecha. ¡Ya está! La presa. Tú tomas otra broma, pero por eso, por culpa de eso no. ¡Ahí viene! ¡Por ahí viene! ¡El gordo! Como Lavito también se ha quedado ahí capillado, Lavito ha puesto las ruedas para allá, Si Lavito se gira, lo que pasa es que no, se ha quedado enganchado. Sube todo el escalón que te moja. Ahí viene otro contenedor. Ese se clava ahí. Que así se carga las motos. Si le pega allí, si le pega... Otro contenedor. Ese le ha tenido que reventar cristal. ¡Vamos! Vamos, y para el BMW. No, bien. Gira. Ese pasa. No, lo ha matado. ¡Dios, compadre! Yo nos mojamos, ¿no? ¿Por qué quiere coche? Macho, ¿y el Hyundai por qué no se va, tío? No, que lo pensábamos que se va a ir primero. Anda aquí sí no le va a gastar perra arreglarme, ¿no? Madre mía. ¡Qué locura! Macho, tío. Aquí hay mucha agua, Lavito, porque ha pillado la persiana, Aquí hemos subido, al portal subido. A segundo. Bueno, vamos a esperar al próximo.